því að þetta er svekkjandi tapinu í dag. Já, þetta er mjög svekkjandi tap. Við ætlum að reyna að gera þetta góðu leik og reyndum að spila boltanum vel og mér fannst því okkur takast það á köflum. Það svona lengstan hluta á leiknum en fáum á okkur svona, svona leiðilega mörkan í fyrra hálfleik og svona leikurinn einkenndist svolítið af því. Þetta var svolítið að fá sér mörk á okkur í byrjun? Já, mér fannst við nú samt vera að reyna og reyna en einhvern veginn á okkur náðum við ekki að skora á svona minka muninn en svo fáum við náttúrulega þarna markarna víti í seinni hálfleik og það svona að drap okkur í rauninni algjörlega. Þú varst að brotlega í það, varst þér að vera vítaspinna? Já, þetta var, ég ætlaði nú bara að reyna að strauja fyrir sem sagt sendinguna svo tjekkar inn, ég gæti hafa farið eitthvað aðeins í henni. Þannig að það er mér víta á þetta, má örgulega snerfa í henni. Hvað er stöður annars um framistöðinu í heilsinni? Þeir fengu fullt á færum, hefði ekki þetta skorað fleiri mörg? Já, mér fannst ég spila þetta bara nokkuð vel, eða allavega reyndum við að spila boltanum og eins og við segja, það gekk bara vel á köflum og eða svona lengsta partinu. En alltaf erfitt í fótbolta þegar maður fær svona kannski þeirra ósanngjörn mörk að manni finnst á sig. Þrír leikir eftir og þessi ekki nokkur leikna sjó, er þetta mótiverið sem fyrir þessar leikir sem eftir eru? Nei, ég meni við verðum bara sína karakter og klára þetta tímabil almennilega eða svona úr því sem komið er. Þannig að við erum ekki að fara að hætta núna þó að þetta sé vissulega svekkjandi að vera dottinn út úr allir í baráttu svona snemma. Góður nú.